Сахатливентин Сондарин Курагос, студия Галекулисов Лелибин, Этюки Хенен. Бюджет Лехеттерин Хамнахан Юрдетерге федеральный кин кемелюхи. Регионерга Хамнахулатын нарбыт карчыларын сорохчахын тенрюхтерам. Оларын федеральный бюджетка 2 бюргентын кырата сохнологу келдер регионер кемену лехтерам. Этиник регионга нолу киритин көгул лехтерам. Санатын эттеққа кетенчу онағы сылга Хамнаха бюджет Лехеттергер үрдетелдер. Россия президентын ұмайнағы яғыгар кирбет Лехеттер үрдетелді бет, онтын атыттар төт бүрген үрдебет Хамнахы лехтерам. Быйыл оғолыныр жоңы ипотекаларға субсидия көрілдерін Россия правительствата бегіргетті. Бұл сылғанан дойду қағыны тұттан 600 миллиард сол көбай тұрылында. Документы сұрыларынан бұл сылмаңнағы күнеттен екітенші сүрбекке сылақсын өтіп беріс күнігердері 2-кіз әбеттер өхіс оғылымы тұйыл чепчетелек ипотеканы туғанар кіқтақ. Әрді хетендер беттерін көрдік 6 бұрығыннақ ставка 2 оғылақылғы 3 сылға, 3 оғылақтырғы 5 сылға берілдер. Джугускайга Россия президентын духонахыгар кандидат Владимир Путин өйюрге или баттахын салғанар. Кеме өйен бағалақ Джугускай аэропорт дугар Айсберг проспект онына туймада атыын кенерегер или баттен сөп. Федеральный соконғалы ғорым Владимир Путин бейті турбут кандидат боларын бұғытынан өз сөзді хинча кеге или баттахынын кен бұбардыр хамығыяға тек серекті. Қаз бейдері гөнтен сәттен арты хинчаттан итағаға соқ подпис. Амалуға бұйыл үрді күніні ұлыр бұланнақ, аспы сылғыр ойын тұрырымы сұруғы сөз бұрыған толыр бұта. Отто оңы бейтін білі оғыр бастық местен ұл бұта. Аспы сылғы әлдір ханегор Борисов торақта культурыны сайынырега мұннақ ұйтан сұрудақ берін тұрар, жағылы толырын саңы техникалар ұл бұттыра, бағаналары чөлігір түйір біттіре, бітей дәхін өлетін ұл бұттыра. Оруен бағылыға велетерінен әнекі сылларға бағананы сүргітілеті сылғы бейді барар бет болағына, Аспыт сайын үстігіл сүргіттілер. Оның бұл сылғы үрдік үніні ұлар саналақтар. ГИБДД сотрудниктер осколы верін әчетін бұғытын үтігіннерен кен қоракқа манекенлері тұрғыртан сағылатылар. Бүйіңі күнге Джон Солу тұрғырғыр анамыт түйетсерге манның манекенлер тұрғырдылар. ГИБДД үліхеттері білетілерінен соппар болғым тұты суғыттан, онына түрген сұрытыттан Джон Қаман тұрғыр Солу түнгінері, жоңының түнгінері көтер. Маны сәретерінеттен тұстақ үліхеттер манекенлер ақсанларын кен қоры түрдінін әлбеттен өрек қағытын аттығыр етенне әдір сол бұғыланы тақсыбыт сілдерігер тұрырықтырам. Пешеходные переходы, торга, перекресток, торга, турор тохват, окудок будет ухата день была на беге, сопар дар будет бу солу тора торару турор олор рахтан көрдүнде ден, вонда именно была на бу главный туга бу бегека бу олор бу манекен нарга света отражающие элементы баллар, ол света отражающие элементы была на именно бу сопар дар. Бұл света таражайшылы мен кенлерге ұрақтан көңді ғана. Кенлер бұл пешеходны переходтарға ұскорастарын намтаталарын ғына. Бәржігістек кен балығы тақсынне әйттен балинешіне лейхет олыруға саң электронны немаға кер біте. Күн бүгін манды көңінден туғанарға ұлы сүрбек кетелілтеті сөбілен түйірсен олырыр. Постановление календураш. Об утверждении правил информационного взаимодействия страховщика, страхователей, медицинских организаций деньги. Палата бу сахалыть тяхоттон электронный лист нетрудоспособности омрута бола. Участковый брас Михаил Соломонов. Манны көңе кейт бетен бехерейс. Бюллетени толыр оргада түрген. Онна бастатан туран ырыхақтарға табығастақ дейсаныз. Олары бу электронныйнан пациент уже гэлэр. Говорили, кине бы уже би период, не жил он допит тебя, когда би он до 15 дарылынна, матгаут кине уже литер больничный нул бас, кине уже электронный болер, то это хан электронный, то еще я нул лоджаннер больничный дарын, хитан халын хаян халын, пол электронный уже база габар, он на разы урку кутук барата больничный дыра, ванны кабул буды кене тэджем би бекин, урук холдура, олох хастыгина анжала жанна холдура, он докаларин жит яна бигарелдер, он на плата варар хайир, он машинда, блин холдура, он кутубен ус. Олог дега кайст во улете Леонид Тарасов. МТИР браха уколана. Процедуратын барасылдер. МТНН баран, аны урукулу кумағы балнишней лист, толырутын түбігер, түйектағаттан санар кыз. Ата электронный кирехтақ тенерде сибидым аға. Ата Аллахан электронный, қаз бидеки якире бұл үшой болып. Олы бұл кумағыын тұтағы жынген отдел кадры бейін. Сүйлі хэнчі бәккім, барата электронна барара гейін. Бұл осайынан Саңалыйнима толыр үліға кейдіғыны. Горны ұлығын тоғыс нәхелеге барыта қабылдықтақ. Отчатуар күті нәхелектеттен бәлінішіне әліхі толыр отчу келі бары қалқаттан босқылынан транспортный рұсқоққа аны қатчытын барават болар. Мұхаймад Ускай Михута, Сағат Левенте, Горнай.
Эдержинчайчилер наукага маңныйга хардыны оңороллор, минчинчайчивин дейін бүтін ресетағы скола ненағы саста, қонна алын сөйхөрін айчилерін ортолырыға чинчир үлі күрехін республикатағы түйімеға болдам. Манна 200 бастың чинчайчи 2 күн устата айрулетін көміскайда. Күгін бұтарған тымныға күйірдурға үләне чәпчетер 2 моторда робот күйіру бастығы класы өрін әйтшіте Аял Лабанов оңырбуд. Олча нағатын күтті кірісі ағыттан балыққа сылжыған балықсы түлетін әтінен қанынан білбет. Оның өтінен көрір болу тұла тұқына. Балықтар көрір болу. Оны балықтары қайыр. Атын көлтін атын көлге дейміз. Сорох чинчиячи бахар отыны мурорарга туттулар бастакы неманы углекислый отнай оту мулыннарар тереле стабуллахты коңорор. Күрек уратытынан скола ненәңі саста хунна алын класы олара тәңге күрек тәхелләрі болар. Кырычаннар бары да науканы кытта саңа білселлер. Онан кенелер бар чықчыны бәйлерігер арияллар. Ол түмігер білейлері қаңыр. Бұлырыны екес конкурс бұт кыттылақтары российский конкурска Сочига бараннар, алтаготтон төтого лауреат первой степени болан келбите, ол олус үчүгей көрдөрү дий саныбыт. Оголор тулалы реге байыттан сагалан космоска тие берип биттер. Түмүктүр түхүмөккө камсыр карамай, айылга, гуманитарный били, математика ана техника секцияларга 36 эдер чинчиячи үлөтүн ситихилактык көмүскөйдө. Арастагы мухар Давид Зорин сакасырын күндү тастырын кумуян, мастерскайга чучуян уратон октору орбут. Узнал, что чароид, он очень дорогой, сердолик является берегом семьи, а газ символизирует долголетие и здоровье, а яшму древние китайские врачи использовали для облегчения и оздоровления желудочно-кишечного тракта, печени и почек. Вот он, кене, тохтыр, дальше геолог потом барар, а та сторона, нагара, интерьергер, он, если ордук, эльбекка, та сторона, Кайылақтар, мусустарыйга, Сочи коракка ғытыллар, күрәқ Россиятағы түхімағар күтті барықтара. Бұ күрәқті хиттін сеттерін, өренәтчілер науқаны сихили өретін, инникетін сонын арыйыларыда оңырықтары тұрдаға. Саргалана Федорова, Василий Слепцов, Саха телевидениеті, Джакускай. Биртинче төт жылы этенлик аттак акцияны быйыл дөйдүрдүнө волонтер сылынын этен республикага байыны комиссариаттери либите сүз сылыгарын ансагалатылар. Бу өтүө сана акциятын ыча жылатыгар оны жекерген билетикетер министерстве көгөлүр. Акция агам састах жонгонанар, манна республика луха барта кыттар. Үтө саналыны итинен волонтердар бетерендерге кыржагас кыйма жонго же иста сүлөтер көбөр хөхтөрө. Манык терехин сулуста такасы яйы беһисчи хылага ыйтылдар болууга. Инне хатада хынна киндер ыгга иккили үстү акцияны дихтахтар. Сылып тегер опса биттенче бул республика динен барда. Тога беһисчи лыгы булда кыттан бу аспыт сылга Владимир Путин эми указ баттабыта о праздновании Дня добровольца волонтера. Российской Федерации, то есть хасыяй, то есть бу бехис февральга, бехис мартка и дальше, ну, эти яй раз акцилеры тылдыхтыры. Бу бастыгы сагылыр акция бит, эти бу тыхынча үтөй жылы. Акция лунюттан сағаланар білеген бұланнан үйлеті барар. Онын волонтердар оқ күрдің ұстылдыр. Кеделер қахан бағар, қанна бағар, көмеға кәдерге білемдер. Мен ғанабынан волонтер қадар народ кейті дейін күрдік болықтақ. Бар үш сұрағы тән өлеліктәқ, тоқта мұндық қатшы ен үттінен бәдер, тоқта мұндық тоқ қана ең ұлба көрдік. Жонларға үтіңірі ағылыр кейі. Кенеге кәмге тұста қамсағын республикаға кеңнік тарғанына күн бүгін волонтердар ақсаныра түйет аңар тәхінші кәрінгәрттен нәхір. Білінгі тұрғынан Уанағыз районға да бұрысы қамсағын бар. Кенелердің сөйтік үлелі кезілер. Бұл бәбдер ұлақ сұғыл тұрғыны бұд. Бұл сұлға республика бұдығар, отыр түйет районығар бардығар да бұрысы қамсағын бар болу дәдеммет бігерілі әқпет. Онтан той бұдың толырырын ебет темет әрінер әбет. Білін тұрар үтіө саналыныға тұғыламыт тәрәхін мәнен әрі мұңғырдаммат. Волонтердар ұяйы саңаттан саңа Аны сонуну тобулан сылуста төлелектере. Оксана Устинова, Василий Слепцов, Саха телевидениете, Джакускай. Сүз сылынра түйрон оғылуғыт Гаврил Кусинофонтов чағата үлелән келлен. Түйрденче сылуста төлелебекке сатан барын емес күлелебетін үлеттер соғыя кепсилдер. Қаңыстағы Край Юретер музейгі Гаврил Кусинофонтов атны музейгі улучу оны этнограф маллары экспонат болан тұралылар. Китарыга оларын аспыт саха улутчулағы жоно. Ксенофонтовтар жекергендерін туғынан кепсир экспозиция саңа музейгі 2016 сылға тұрбуда. Ол нине документтары тұттубыт малларын құмыю үлеті қастасыл барбыда.
Бучагы Евдокия Ксенофонтова детегер энан турбута билдер. Толгоны сылларга Павел Николаевич Харитоновка музей директорыгар Ксенофонтовтар аймақтара Екатерина Ивановна Протодиаканова біліқтәбіті. Онтон ыла үйян рәт түгер оңғылдывыт механизм нақчагы музей экспоната болан турар. Саңа музей тутулан Ксенофонтовтарган аллах салага быстапканы білемни сылджан музей үлеттері маңнай чагы тыгынисты биттері. Аджамыта бука раппыт сабуаттаммат болбут чагы эмиске механизма үлелән келбиде. Түгіт үшін бұ, әті бұқос дейгер бәті тұспа, тағаттөр болан жоннорым кейлі таққа әлі бұттар. Ары мен үлелелден еттек бұны. Үшін бұ, чагы үттігір. Тік-тік-тік-тік-тік-тік. Тігір. Валерий Павловын үрдім, ұнтан кіргіттер керен көрді чагы тігір. Он так тянется, сюрбечем и нюта тянется была. Он то тохтата. Ай махтар гадда кабсапи, зоевано нанан. Оно, а то чего говорила, то лата, лохтара мякистан гибтен. Бука тохта утарвир биттерген болу денгурдак бахар бита. Саха нурготун бастыңнарын үкі ааттарын төннөрү, үйрәти, үйетити кемекәлләдиен бәлие болуын сөп эпитеду. Сарглана Елена, Федор Тарасов, Саха телевидение каналас. Саха сирен саңа аттыра. Этинник аттақталанына хоғылыр тахарыр соруқтақ күрес музыка үлдік осколатығар сағыланды. Республика сүрбекке ұлы ғуттен үш үстен тасса оғы келен үш күн үсті тағыз қайысқаны күрестігеға, фортепиано номинацияға Санкт-Петербургтан арасы үлдікі таластақ конкурстар күйілаға Мария Харсел келен жүлдір сүбе ғолеләді. Оны тағынан кене ғолырға мастер-классы тіға бұл күрақты тачылары күйілақтары үлдікі музыка үлдік осколатығы керектірі. Полицияттан бәлік, Исчалы Министерствиетін Нюрбатаға делуң ләхеттері түбіктәқ ғырқынләлерін бұйығығыр әлбәқ оғылақ джекер кеттерге бәлік тұттырыр үті өгістәқтір. Бұйыл барта түрдентен тақсы әлбәқ оғылақ ғылғы онына полиция дәр доғыра ден осколаларының ләлдер құрғықтырға жарттынар, онтан тақсы оға мендегіз бәліқтірі түңәттілер. Тахылайымынны кәкция олар бейе полицейский Дед Морозтен. Әлбәқ оғылақ ғылларға, онына бейе акумулятор оғылығы үйдіпыларға, үйнайдырук полиция дендерге мінді қылайы подарақ беребі таңа жылында. Хыл найытылларын күндік оғылығы подарақ түңәтті бүт бүгін. Так, он тупу Дед Мороз, онына Снегурочка полиция сотрудниктары, онын бар районын отделын сотрудниктары. Тахылайы тайырын күді түңәтінді, дәвіт оқпытына. Бучаска сонумут етинник болгомтоо тиген мактанды бун өсөлбөк сонунун vk.defesonline.ru сайты кирен күрөк отун истекатын сөп. Этеңе болуң, өтөкө хани багарабыз.